Non me ne frega un cazzo, io faccio la 24 ore se non va a una partita decente Ci si prova, ci si prova Ci sarà una volta in cui gli è pieno infarto, un blackout, una roba e non stanno, no? Dove andiamo? A fare in culo Beh però un po' solo Andiamo a proghiere, andiamo a proghiere Ok Lo prendi Regà Se vi dico che ci sono di nuovo 18 persone Eh, è normale, benvenuto nel mio mondo Comunque stiamo otterrando di qua io, perché se no di là muoio lui Eh sì, sono andato pure io, mi sono spostato Quindi Marzona ha preso nel culo? Sì Con la sabbia pure addirittura, credo Gio, la clacciamo La vinciamo sto fight Guarda, ti voglio bene ma mi dico 96 da là, 96 da là Mamma mia, quanto gli voglio spara in bocca col pompa a un metro di distanza quello che l'ha fatto sto gioco E mi dici se ne t'ammazzo Morto? Ho fatto leggere E io uno soffi Ma sto soffi Ma sto soffi Mando zio Che cazzo sto vedendo? No, no Ti stavo pushando? Un altro team Bravo Bravo Rial'altro Dammi un secondo Dammi un secondo Ho fatto incazzare il bot così Mi spara Dammi un secondo Vieni qua Vieni qua Andiamoci un secondo No ma c'è Ci sono 25 di Sì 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 lo so Andiamoci Andiamoci 300 300 Può muoverci Andiamo verso Marzona Andiamo verso Marzona Andiamo verso Marzona Da me Ce n'è uno sotto eh Mi sessi lo zendo No no Ancora il bot No no Questo qua sta risalendo Io ho uno qua da me Quello è un out Io ho uno sotto di me Ah hai proprio un tizio? Sì sì 100% sicuro Che non sia il bot? No È qua Al pepper Stanno da 3.000 Gesù Gesù 96 white 96 white Non è la luce No prova Quanta vita Tranquilli Ma fammi capire Quello lì ha confermato a me Piuttosto che uccidere te Ha smirato Gigi Ha smirato ovviamente C'è la mia faccia Sul suo pompa Ah io penso che Volesse prendere i 50 HP Io penso invece che C'hava la madre Veramente che Ah ma quello Siamo tutti d'accordo Ah gli ho fatto 36 white Non 96 Dividetevi li colpi eh Prendo il pad E torno indietro Oh da me Sopra di me Lo vedo Ah l'ho sentito È sceso Che cazzo fa Questo è il leso Aspetta che lo Shaker shaker Ti volto io Grazie Non vedo il compagno Io Tu lo vedi Boh Ma è l'ho porto Sarà un criminale Ma io non ero morto qui Ehm Ti ha preso Sì ero morto qua Uno è portato su di me Eh marzo Fai 200 box Fai 200 box Fatto Shaker Non ria Aspetta un secondo Arriva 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 Ti ho fatto gli allicità Ecco prendo quella Regà Io mi devo curare con un medikit Almeno mi prendo la nita Sì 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 Lui l'ho bloccato dentro L'ho bloccato dentro Mi fu l'ora Mi fu l'ora Non me lo fare Giù Mi tiro pure i mini No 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 Un secondo Adesso non so se sai Ma mentre shaker Chi sei riclicchi il testo Sì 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 Me l'hanno detto Vai Fallo pure il maiale Quello Regà Sali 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 giù Li padiamo in testa Fanculo Anche perché ce la sei Ho tornato a dan Vai giù va Comunque ti posso dire che il lever come pompa mi piace da morire Farà schifo eh come cazzo di talent Però mi piace un botto Perché quando ci sono tutti i tarp Capito che devi fare No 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 Hai ragione hai ragione Cioè sicuramente Regà ma vi rende conto che lui ha paddato da lì Qua c'è il pad Devo fare un'endovena di nicotina Eh sto prendendo questo di pad io giù Vado sull'altro pad che hai chiamato te Sì charge viola e spazio Tipo tutto mentre ruoti Ho sei shield Ho altri sei shieldini per voi regà Marzone c'hai sei shieldini? E ne ho tre Oh qua da me Qua da me qua da me qua da me L'endo qua sopra eh Vieni qua Marzone che ti do Ma no ho trollato Sono un coglione Eh ho sbagliato ho sbagliato Mi devo riabituare ai movimenti Devi capirmi in seconda Ah sono proprio coglione C'ho pure il medikit No ce l'ho ce l'ho C'ho medikit e sei shieldini Volevo a terrare sull'albero E buildarmi qualcosa per rimanere sui piedi Ma ragazzi non so giocare bene Cioè non so più i movimenti di prima Eh ti è una domanda Fondamentale Ma non ci sono più quelli che ti hanno Li shield i camioness Non sembra A meno che non l'abbiamo distrutto Non sembra Facciamo un giro pleasant Regà C'è una troia No è una zazzara Ci stavo Mi sono girato intorno Pensavo fosse uno Oh prendiamo sta macchina Carina tutta così nera Fai da no Fai da no Do Davanti a noi C'è pure un altro team là Oh bello questo morto Oh guarda che c'è il saggio Il 90 Vai Arriva ad alta gente Marzo non andare troppo da solo Che Ma perché io No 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 Allora perché lui non è caduto Ma io ce l'ho detto Mi metti tipo parecchi bianchi Da me c'è uno C'è un criminale dei boss ragazzi Due criminali Due criminali Che cazzo succede Infatti Merda c'è un altro team sotto Merda qui non è mio Sopra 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 Ti devo buttare via C'è che segue Quei due Madonna che bella Questa skill Hai per dire Hey ti sto restando Mi sa che ce l'ho trovato Ma ci sono io Ce l'ho seguito Avete un pad? Eh si Chiudi chiudi Il tuo pad se vieni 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 giù No non ce l'ho il pad Non ce l'ho non ce l'ho Non ce l'ho il pad Il tuo cazzato Non metto lui Non metto lui Prendo il sifone Prendo il sifone Marzan è uno sopra Marzan è uno sopra E due Riesce a chiuderti In un box O darlo? No non penso Mi ha tirurato l'anima Allo spazio E continua a fare Youtube Il coglione Riesce a venire da me Sto provando Aspetta C'ho uno sotto Ho preso la posizione Mi stanno pushando in tanti Sto salendo in due Sono due Sotto c'è un altro Sotto i deteto Giusto qua è un hit Mia il muro Mezzo uno all'altro Minchia ma è sventrato I coglioni Che mi fa cacare a me Ok che lo spazio giù Sì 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 Sto cercando di fare il possibile Per finire Da me il secondo Devo ricaricare Giù sotto? Merda C'è uno addosso Merda Bullard WP Non l'ho sentito Era accanto a me Scusa Su di me Dove sono morti Ancora lì dentro E poi c'è il rest a bordo zona Ma c'è l'hai una R Che non me lo fa vedere? No No N'è senso Ah ok però c'hai la R Io non vedo manco che è il P90 Vedo che l'hai mollato Pensa un po' È buggato da me Devo prendere il pad E tornare lì all'ultimo Io sto qua sopra eh Devo prendermi il loot Devo prendermi il loot Non si può fare in due Non si può fare in due Mi aspettavo io mia Da riprendere il loot Vediamo Merda Devi correre Devi correre Giù io ho 500 mazza Te lo dico Vengo ma ho pochi mazza Arrivo Ma io sto Ti mani sopra E io ho P90 E spas Ma li ho veramente distrutti Rima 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 Un è morto Un è qua Un è qui Qui sotto sotto il metallo 36 Ho sceso il pick Fatto Siamo a 3b1 ragazzi Vola Mercato fatto GG Let's go Ce l'abbiamo fatta GG Ombrellino Ce l'abbiamo fatta Grazie a te